بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبه وصفيه وعبده ونبيه ورسوله الكريم النبي المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. To irgon ko foyo tutu nyanze Abdulsattar Yunus na nyanze Malik se to andu ka koy ko bara tiriya ka nanu ma ko cilla sabu tontoni kuna kasiman na ka meho mene sabu gana na hinan zobuta. To nga yeyyo kite a ci tago no ya kube tago ya sintini to nga nuka kan na la sabu tontonil foyo henno anto mborin kadi kurpe ga jina irdu ko foyo to yani direction boro kurpe ga za president olin ci har kusunna banna boro kurpe dabiro mani mani jamiyatul hidayah mane gongo mani mani na kuri kuma mani mani we boro nar boro yo ci mani mani kur dor foyo matonga yano irgo kurmo iri foyo fi son nar mena fayo kam bara ya fo kam mo wayo ba safo na jamiyatul hidayah mane al umma mena dini tontoni be yokuna innor kwe beri be kan goko ta dir kwe beri ma hini nse kan taimako bana ka guna kuna kwe ma jisin sai aljanna mene iriyo nan la kurpe mine irke marbo mo maluga ciyama ke yo hene aljanna fu kuna zanka nan marga bon marge do henno kuna ya kutere mater sai amin. To yano iriye ko jama kurpe ka nhanga da yo iriga ka abara ho mbara mboyi na ilinyanze Abdulsattar Yunus na Maliki Ture. To irgon ko gungabite ko gumfo na toyo irke marci ba yesi yesiyo. To foyo di banna la sabton toni ka bara nguro na kite ho ka pe ko latiyo senni dumo boro na wi o ilinci wi boro ka ngannara na bine bate har ka koito il norke mene sabuga irsu ci dereyo iri cino bine ba nga nan ci ni ka koito yani ngadiga. To de ya ka bine bari ke kan to yani ngadiga nga akunu to ka kuna sai ka beni nga babe don ce ji makunu dika nga nya honu. To nindi do ngari pe ka nan kunu di nga goro harin na kodi hay. To de ya hamburi kan na harudi hamburani na hay kan bata sai nga bara afifen na paradi harin na kodi hay nga kodi mo feri. To innor pe pe beri bine cere ya gon na iko kaddara ka a bibili ka gisi atanyo bongo akwai tere be yokuna akwai tere subuila lote. To de ya kodi mo ka fera to ka ka hunu baraka kuna nganna anyan na ke yogono kace fuka na ba ka kai fara be. To ni do ka baye ka kai gamte nga kai kube na ababe kan ngan na anya na kan ngan na yana hai alhali de haramun bomodi ngam kai kube. To kube ni no pene ngan ngan na ra pene ye ka sinti diro baka sinemene har ko ba mahiji ho. To dia ko dia na no anya no labari nganya di tunu kaka an kadiya gordo na gorka sineka abaka duwadi. To dia aka kai ko digari nga ko na fito zakaci ba sai nga na fito di bei ka boro di bei. To dia sini de dumo ade cedi nganna alwasi dima kube ko di haruta ka duwadi nkai kube nga kai gari warka a beino nganga bongo na bei. To dia ko digo nganna ababe o irinci warka ana hay na nyadi nkai kube nduko bam mahijete mbinege ko dira kwene. To nindi marsa ngano nya kai gari nga mene dira kasine zenono. To kangai dun dere de ya marsa aban madere hin saka hijete marsa meta batte kogo de a cingai mahijete marsa ko din na ba di a hamburun baka cere nan. To de ngabi na hinjeten na baadi bete ko di bacin ngase. To ngana gon ko la sabu tonton ci la sabu di cera asu tontoni bukata cimino a bukata na iri hamburi. To ngano iriyo bui boroyo iri cinko tama iri ba irin haifo babu kai ka yara ka kai kam haifo ka bayo bisa warkari barin babu dikuna asai iri pe marci bon kanu seni sinte jina faji subaku cine wo bon ngano mete agoro non na harudin na kodi da agoro na harudin na kodi macimi feri batume pare kodi se aw ahinka kuna ngan na kodi magoro jina an kodi ama beyani ka borodi ababenoya ngan na raya na hai an kana se hunayo kante a ci sabu ngan na borodi fifei nga kodi na duwa ka be ngan nga bongo na duwa ka akobe to de ya ma kurpe di para ni se ka cimiten se an suka hamburu he fo kai ka yara ka ngan na kodi kurun na alwasi kurpe zakatun zunubi be ka bisawar kan dun te kuna irpe marci bon kano idu man ce faganna innor pe beri baka di borona zinate nako kodi asubaran mene to hata asenni kuna alfafo cika babedi ahini ka kodi hiji ka domin ana he haramun bongono ana ci wato usiri gonum binni na ka abaran ba latin na babedi deya nyaadiya gonno kodi ya dum to de karfe na nan baduwa ka cere be ngan ye ka kai farta man na cine di kurpe alfafo curo dia ka de na imama hiji ba ka bara akli amma bara ko di bara haramun na meta bate kan mina ka kai kubeya asuyi kate ka ba alwasidi ngakodi bara machi amalwasidi hiji au annan alwasidi makodi hiji awo haika abateno agorono kafaji ngan naharu di kurpei magoroka kodi jisi kachimi pareci kachimi kabatume kasabu kadam ngan na babe na duwa ka cerebe harin ka kube kadiro takate mace fukan na kurpe parani ka hamburu nurke dindiri gon na chimiciyo ko ban madaburi fote kana pe ko bara he karpe bani no kurpe no kai kam haika no suba am bisawar kan tama dindon na cimici a hunuma ni dise to deno ka ci wadabu ka kodi mo lele ka kaza kaza no borin ka kuru ka kai kam haika asubo kuna din na cimici ngano na cimi feri ngano kurpe hambulurpe to nga babedi ka hambulurpe yani ka ban hijini irpe sunam an yeyi kama ni na kodi pele to mi baka anakai ci ako halalika a bara aba tubima o kodi ma tubima to dia meten bate domin norpe pebiri meta cirse a cirse no hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa banatul wa ammamukum wa ammatikum wa ammatikum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. To de neno irba kai karka hay kurpe farani innor pe beri na boronya haramta wanse masumani nanya ajina kacin masuwe kan ba da hiji masu hiji de ba bukanan o ba da tam afona ngaci wasuno nyayo hiji wasuno we mai hiji wasuno hawayo hiji wasuno nyayo nyanze tere kan ngan nano nyayo bara babe fo nyafo o nyafo babe mani mani o babe fo nya mani mani ka ndi bara nya nyanze ngono rici iriyo ci nyace nen na nyabe ya ni ko nsin na hinin man hiji aman hini kan ko we wuro hiji yano pene nharume mbere harboro on chene harboro ko we wuro su hiji ngwe ma ko we wuro su hiji ngaru kaci. No nyaayo kan na nono fafa no sugun hiji nyaayo di ko wende no sugun hiji na kaci no suno weyo nyaayo hiji na ka yara kaci morai dino na weyo hiji na koyo kan ngayo na borfo ma ne yo ka kan na no fukuna to nga koyo di mo feri ka to hiji no sin na hini wan hiji saka daidai nyaayo gonno kan fasede da ka bara nyaadi haifo sin kan lo sinin na rabin ni a hinkate ma ko ni de kan lo wuro ni na rabin ni hije banna banna tam sin na hini ma ko hiji to de ya nindi do daidai ilbaci kawe diba an harudi hijiya to ba dun bara an sukai ko bara ko diba benara nga kai gamno kan ngamene dira kasine sintino to meten ga beten ga kuno kwene abaka hijiya to nindi do didi sampare te kodi se magoroka kodi kaye kurpe parana se chimi bom nindi do dino na chimite irikwe nga ya keno banna kano toeni diroka bara dede na hamfani ga huno yokuna lakar kano makano se sadi in ka ga dino na chimi ta chime di barka iri kwe beri ahini kanam ko di mene babe di bakasine di matuso abine kuna babe di ngabongo ko di bakasine di matuso abine kuna de akabara babe di hamburu kwe ba ko di don ka ko ban maci awo ka da hamburu kwe iri kwe beri ga taimako ko di bakasine matuso abine kuna asuye kama nin na kodi ama ila lofote katiki dari anurkwe gakwe anurkwe tikitikiyo gakwe ne domin ci ko diga na tiki dari nurkwe tikitikiyo no a dari ya ni do to deya nyadi haika abara noya makimi pare fera se kana he fotuku tuku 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 bi fosya kuna domin de boron na zunubi te nan suba zunubi di katuba ka babu kan huna kuna to din na lakari ngam ban ma dabu agun cin nino ka kwen na ni zunubi beriga to deya haikaya si hukum sidi cere barano ya ma senni di parani kodi sengan na hardi to sadi kodi bongo da na chimi bei aga bongo gai kabeka anahima ngama ngaba ngama warka ngan na nganya nche fukan na cere bewi hara ton na ngahe ngama yi kuga gana ambere ngase haw to chimi di barka innor kwe kwe beri ngano na tuba hen no te kwene kadere kano dere be no dere shinti kano dere wasu yara kabere kai a kunani ngano na tuba hen no teni kano hiji ho to innor kwe kwe beri a pitere no banna dabu kano muna al'amal kurkai hin sano se kaburiyan no se wa huna lakar kano dilgo dilgo so masno sen na haifu mane suka ko cika a de aka taya na boyo kodi nan na ba bedin su cere nan awo din na fara ni turo su cere nan amma dino fara ni karfe mare innor kwe kwe biri ngano kwe ko biri kwe akwai tere gungai kan kurpe biniyo hino kamorani na zanga ya akwai tere yi kukuna to dia hekaya si abara noya asina irin goroka cika awo a hamburu kaza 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 wa chimi bare fi dino na chimite chimi di barka nono innor kwe kwe biri no taimako na domin rasulu sallallahu alaihi wasallama a cirse warkan na haifanan irke ganna aga barun sen na haika bisa rano to dia ma ngene karaha dikan karaha ko din na ba da di masu kai cin ko ce daga rani man ga jisi kam kafufin nara wa hunuka cimite dino na cimite no bongo bongo binni wa cimite nen non na nono rupe binni to inno rupe kwe beri ano dabu kano banna dabu kano ka kano ciyo na hai kano hamburdi kwe na kwitire kukuna kwitire hinkate an bisaya to deya warka irba cino seno ya inno rupe kwe beri agun ko cirse ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ما هيك يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين توديا إن الكويبون كوتشنو السلام يدي وي دي بار السلام نالواس دي بار السلام تو نكوربي ما همبرو نوربي همبري هنو كان كاكوي كم تبيا فيكون كاكانم وكابو كنهم كنا كوي كوغنو. Alsilama kun arkoy marciyo na ngan nur koy bine yeka cir se ko ene ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa ce fa kanu hambuno nur koy ka ce fa kanu gunun na cimitiriyo ko cimite no hunu yukuna na no nur koy gana yukuna na no haraka kurpe kuna na no hansine halite hunu yukuna kun pele to dia nga ya bara ya fuka abano ka hefuma ni sunuka diliba guna nyanna babe di ka babe di ngado odum kemma kunu di ka to ni do di babe di aye ka ba ka zunubi tonton zunubi gana irin ye ka hanga irin ye ka cere hongani irin be za babe za nyano kanka kan ko kunani to dia suka ce dimma kunu di ka dinna kunu di ka na zunubi tonton zunubi gana rike mar ciwo nan na borowina borowiyo bine selni bayo to ase ganna yano bene hakita yo zina kuna da ka ci zina mana hukum si karfe cin matenga non bate to din pe hukum si mani foten bongo bine ba mane in yara no ka kai kam nur pe mane tari kuna pene to deya hekaya si abara no ya iri huno iri ngura kadiya di na boro kuna no na ba a juru an duniya hawo sam kuy boro wi ka tonton zulmi ka don te zina menega an ye ka kuy hundi ka tonton hundi zina di bobo zunubi yo mo te ke ko kuy asai ganna irpe ma siriya irpe ma irciwo na shetam akwai tare rahma girmante be ganna kuy no ka kan me feriyo kuga an yubatu din kan na tuba to tuba no weidi na harudi mahaniya ka tuba da dun barangan na kodi kan do wurin binino an haniya kwene ka yara ka tuba domin hini siwe boro na har boro wa kan do margajina karka ka ci do hijite a kuryo barano haramu asai pe mar kurpe charma kar kurci bon kanu kasar dar kurpe se warka ilikuna warka yon dere ipe mar gumni tuba ilin tuba kai nur kwega peno ka kan me seriyo ko tuba ta peyota domin rasulucin sai da cini to na cini zimini kokoro inor kai kai aga kan feno ko cimaya muna tare ta cinon tuba o na tare ta zari cinan tuba ngama tuba tai zari kai na ya na tare ta cini kuna an tuba ngama tuba ta sai na ci inna allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Inor kai kai a ba war kayo din na tare ta madirigo kai nurkwega ka gafara mare ka tuba ka hum tare kuna abun tano din na cimita kuna kan ko su kan ciyo kan sari su yi ka yi edir kuna din dinani ya no ho kurbe asel pe mo bon kante iliyo no no kurbe se akwai tare rahma ganna asai ganna wibure wala kare da ya haifuka wasikin kano la sabuza ko zuru an duniya hawi o ko zuru haifo cimar ko honno batun fare wana ba ci mi digane yo kaka ku yara ka ku kam haika bisa ya kano zurudi kuna torko marci bon kano iri me ci ne asu bisan naya aslamatare ce haika adiyana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.